أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى. فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا. لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب. وقد خاب من افترى. فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arayna lan yakti
temen merohake sapa ingsun Allahu ing Fir'aun merohake ayatina ing biro-biro ayat ingsun kullaha hiya sekabehane ayatina bakadzaba mongko ngorohake sapa Fir'aun wa abalan bangkang sapa Fir'aun moh kala ngucap sapa Fir'aun ajita apa to nekakno sapa sira na ing kita litukhrija supaya nundung utawa nginggatake utawa ngetokake sapa sira na ing kita min ardina sangka bumi kita bisihrika kelawan sihir ira ya Musa he Musa falana diyanna mongko yekti nekake temenan sapa ingsun ka ing sira bisihrin kelawan sihir mislihi kang madani sihrika waja'al mongko dadekno sapa sira bainana ing dalem antarane kita wa bainaka lan antarane sira mau'ida ing perjanjian mau'idan ing perjanjian la nukhlifu kang ora nulayani sapa kita hu ing mau'idan nahnu hiya kita wala antalan ora nulayani sapa sira makanan ing dalem panggonan suwa kang tengah-tengah kala dawuh sapa Musa mau itu kum utawi janji nggon janji ira kabeh iku yaumuz zinati dinane pepaes wa ayyuh sara lan yen to den kumpulake sapa annasu manusa duha ing dalem wektu esuk wektu duha fatawalla mongko mungkur sapa Fir'aun Bajama'a mongko ngumpulake sapa Fir'aun kaidahu ing reka dayane Fir'aun summa ata nuli nekani sapa Fir'aun kala dawuh lahum marang ahli sihir utawa saharoh sapa Musa Nabi Musa wailakum cilaka sira kabeh la taftaru aja gawe goroh sapa sira kabeh Allah ing atase Allah kadiban ing kegorohan wa yushita monggo dadi sebabing rusak sapa Allah kum ing sira kabeh bi'adzabin kelawan siksa wa qad khabalan temen tuna sapa man wong iftara kang gawe goroh sapa man fatanazau mongko padha pasulayan sapa ahli sihir amrohum ing perkarane ahli sihir bainahum ing dalam antarane ahli sihir wa asarru lan padha ngrahasiaake sapa ahli sihir an najwa ing bisik-bisik. Keterangan malam ini surat Toha ayat yang ke-56. Kemarin Allah berfirman yang menerangkan alladzi ja'ala lakumul arda mahda wa salaka lakum fiha subula wa anzala minas samaa'i maa'a fa akhrajna bihi azwajan min nabatin syatta dan seterusnya.
Saya ulas ketika Nabiullah Musa ditanya oleh Raja Fir'aun, Tuhanmu tuh yang bagaimana? Oh, corong oleh ngerteni pangeranmu itu kepiye? Wong kowe sithik-sithik ketika saya tanya bersandar kepada Tuhanku. Tuhanmu itu yang gimana? Dijawab oleh Nabiullah Musa, la yadhillu rabbi wa la yansa. Yaitu Tuhanku itu tidak pernah sesat dan tidak pernah lupa. Dewe nek Tuhane iku sampeyan on Fir'aun. Andai kan ini ada satu dialek bebas ngoten iki. Terus Nabi Musa itu menerangkan alladzi ja'ala lakumul ardo, yaitu Tuhanku Allah yang menjadikan kamu semua ini termasuk kita. Ya kowe ambek aku iki digawekno Gusti Allah iki bumi ini sebagai lemek. Alas. Jadi alas kita itu ya bumi. Jalan-jalan dibuat ya di atas bumi. Allah menurunkan hujan dari langit dan bisa menumbuhkan tumbuhan yang beraneka ragam. Oleh karena itu ayat selanjutnya, maka ketika Allah menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang beraneka ragam, maka makanlah kamu semua. Yang mempunyai ternak suruh untuk makan di situ. Cara angon ini bebas pada alam yang bebas. Disitulah ada ayat-ayat Allah yang perlu kita teliti, bahwa Allah menciptakan bumi itu ada tanda-tanda kekuasaan Allah, tapi diberikan kepada orang-orang yang mempunyai akal. Ini saya ulas kembali. Jadi biar sampean ini agak paham tentang dialek antara Nabiullah Musa alaihissalam dengan Fir'aun. Sehingga minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dari bumi aku Allah ini menciptakan kamu semua. Jadi wong ku hebat atau seperti apa itu, dia tercipta dari tanah. Nanti nih termasuk kula jenengan nih. Ya wong sing rodok setengah apik ya dari tanah, dari bumi. Wong sing rodok melek ya dari tanah. Wong sing sampai yang jelek sendiri ya dari tanah. Jadi seluruhnya kita ini tercipta dari tanah. Ketika kita itu hidup di bumi dalam beberapa tahun yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, akhirnya kita akan kembali ke tanah lagi. Ketika kita mati, kita akan dikuburkan, kita akan ditaruh di dalam bumi lagi. Nah, kaya Cianjur ngoten iki ya enak ngoten niku, dadi terus terkubur dengan sendirinya karena dengan gempa bumi akhirnya longsor, ya wong nang jero ngoten iki. Ya ana sing kecekel barang ngoten iki. Nek ora kaya nasibe kan tetep mereka terkubur di situ. Ya beja-bejane wong sing beriman ketika ada kejadian seperti itu, dia mati karena roboh kerobohan atau mati karena kelongsoran, jelas mereka adalah termasuk syahid akhirat. Untungnya wong iman kuwi ora ngoten iki. Dadi mulane kita harus bisa menegakkan, kita harus bisa meneguhkan, kita harus mengukuhkan iman kita. Sampai Allah itu kalau berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu semua ini dengan takwa yang sesungguhnya. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Janganlah kamu sekali-kali sungguh mati kecuali kamu Islam. Jadi mati-matilah nek kita itu Islam. Wis pokoke wong mati kuwi kepenak ngoten mawon iki. Sebab apa? Dia tidak punya akses untuk aktivitas lagi. Sampeyan ngeten iki mikir sesuk bojoku tak tukono sarapan apa. Wis mati ora mikir ngoten iki. Kari ngamali kepiye nalika nggone
Alam dunya ora ngoten iki ya, ngoten iki. Ngoten. Nek ditari umpamane mati ya ampun sik ngoten iki karena tugas saya masih banyak. Ngenyang ngoten iki. Karepe ngono lah. Lah, ketika kita itu dikembalikan di dalam bumi, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dan dari tanah, dari bumi nanti, aku Allah nanti akan mengeluarkan kamu semua, yaitu pada hari ketika hari ba'as, hari dibangkitkannya manusia dari alam kubur. Alias kiamat wis, wong temak brujul. Wono sing ketok ganteng wong ini. Ngoten iki. Wono sing raine mencorong. Ono sing surem, wis pokoke macam-macam ngene iki. Masa manusia itu macam-macam. Ya semoga-moga kita itu termasuk golongan-golongan wong sing raine benter. Ngoten iki. Ya sama liya ya ditata sapi-apike ngoten iki. Ngoten. Nggih. Malam ini menerangkan ayat yang ke-56. Walaqad arainahu ayatina kullaha fakadzdzaba wa aba. Dan sungguh aku Allah memberi pengertian, pengetahuan terhadap Fir'aun tentang ayat-ayatku. Allah itu mempunyai tanda kekuasaan yang banyak sekali. Apalagi yang diberikan kepada Nabiullah Musa alaihi salam. Jadi Nabi Musa itu punya mukjizat yang pirang-pirang. Itulah ayat-ayat Allah. Tuangane niki iso ngetokno mencorong ini ngunguli sinar matahari. Jret ngaten iki bentere pol. Telapakan tangan. Lho ngaten iki Nabi Musa. Lane pada waktu kegelapan Nabi Musa wis ngene set jret ngaten iki ya ngunguli listrike rumadi ngaten iki ya. Pirang buat kelip-kelip ngoten iki. Allah. Kita sakake tenan. Lampune wong duda. Ya jane rada iso ning bunter ngoten. Raine ben ketok padang. Seperti mangke nek ana rondo liwat lah. Aja ketok surem ngene iki malah. Masyaallah. Tapi ternyata ketika Allah memberi pengetahuan terhadap Fir'aun tentang ayat-ayat yang diberikan melalui Nabiullah Musa alaihissalam, nampaknya Nabi Musa mulai menerima ini fakadzdzaba wa aba. Dia selalu membohongi, selalu dia tidak percaya, selalu dia melarikan diri dari ayat Allah. Jadi ketika waktu itu Nabiullah Musa ngetokno satu mukjizatnya yaitu tongkat. Sampai-sampai itu Fir'aun berkata, "Qala ajitana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa." Saya tak mau tanya Musa, apakah kamu mendatangi saya, kami ini? Fir'aun itu anak orang asli Kipti. Kemarin tak terangke tenggene Pak Jubaidi. Karena asli orang Kipti. Kipti itu adalah orang Mesir. Jadi Mesir itu orang Kipti. Adapun Nabi Musa ini adalah keturunan Bani Israel. Jadi wong-wong Israel, wong Palestina mereka bangsa ini. Loh, apakah kamu itu mendatangi kami ini? Apa kamu ingin mengusir kami dari bumi saya, dari bumi kami? Loh, aku wong penduduk Mesir kene. Ketika Anda datang, apa Anda akan menundung kami, menginvasi kami? Nanti kami akan keluar dari Mesir dengan sihirmu. Jadi Nabi Musa yang bawa tongkat ini dengan kehebatan seperti itu diarani sihir. Sampai beliau Nabi Musa itu dijustifikasi menjadi seorang penyihir. Ngoten iki. Wah, pokoke ngoten iki. Dadi wong niku kadang-kadang mikir pripun ya. Jadi makanya kita itu ngaji, kita itu harus pakai satu ilmiah, standar ilmiah. Jadi ben kita itu tidak terbawa oleh nafsu. Jadi wong niku kadang-kadang menilai kebenaran itu kadang dengan nafsu, tidak dengan ilmiah. Nah, nek kula niku kan menilainya kan harusnya dengan ilmiah. Umpamane kula niki ada perseberangan selisih pendapat kula kalian jenengan.
Lah kenapa anak-anak panjenengan mbok ketut-ketut, tanggane mbok ketut-ketut, wong nek sing bergabung dengan saya ketun mbok gedeng nih. Ini tidak ilmiah kangge kula. Satu kebodohan. Jadi yo head to head. Pak guru gedeng aku ya antar pribadi. Face to face, head to head. Beliau sama saya tok. Ngoten lihane aja diketut-ketut. Ning wong niku mikire ndak seperti itu karena ndak pakai ilmiah katane. Tapi wong ngaji niku enake kaya ngoten iki. Masyaallah. Sehingga falanatiyannaka bisihrim mithli waja'al bainana wa bainaka mau'idan la nukhlifu nahnu wala anta makanan suwa. Jadi tafsir itu menjelaskan. Nah kalau memang kamu ingin menundung kami dari bumi kami sendiri, saya nanti sungguh akan mendatangkan para ahli sihir yang sebanding dengan sihir kamu. Saya akan mendatangkan, saya seorang raja besar, saya orang terpandang, dan bahkan saya sudah mengaku menjadi Tuhan Bani Israel. Tuhan di situ. Saya akan mendatangkan. Tapi harus ada perjanjian antara kami dengan kamu, antara saya dengan kamu. Ini harus ada perjanjian. Jangan sekali-kali kami atau saya dengan kamu ini nopo ya? Ngudari janji. Ingkar janji, jangan sekali-kali. Jadi la nukhlifu, jangan sekali-kali ingkar, nulayani. Antara saya dengan kamu jangan sampai ada perjanjian yang diingkari. Dan nanti tempat itu harus ada di tengah-tengah. Ojo perak nggonmu, ojo perak nggonku. Dadi nang tengah-tengah. Zaman semono niku wis tentang napa niki ya istilahnya biografi ini wis dibahas. Cara wong tanding niku Nabi Musa tanding dengan Firaun dengan ahli sihirnya sampai begitu hebatnya. Jadi tandingnya itu harus ada di tempat yang netral. Ngoten iki, masyaallah netral ngoten iki. Sampeyan anut-anut ngoten iki. Qala mau'idukum yaumuz zinah wa ayyuhsyarun nasu duha. Akhirnya Nabi Musa bilang, ya silahkan monggo Raja Firaun. Tapi dengan syarat perjanjian kita-kita ini nanti harus ada pada hari pepaes, pada hari perhiasan, yaitu pada tanggal 10 Muharram. Jadi 10 Muharram itu adalah hari besarnya orang-orang Bani Israel. Sampeyan mungkin sudah lampau tentang peristiwa tanggal 10 Muharram ketika syukure wong Bani Israel itu pada waktu nalika zaman Nabiullah Nuh alaihi salam ini dia terdampar praune tanggal 10 Muharram. Wong-wong Bani Israel itu syukure luar biasa. Jadi tanggal 10 Muharram itu adalah hari keramat bagi orang-orang Israel. Apa niki? Lah mula Kanjeng Nabi niku dawuh, kowe aja madani karo wong Bani Israel aja. Nek wong Bani Israel tanggal 10 hura-hura dia bersyukur, lah kamu itu harus puasanya ya sadurunge utawa sabare. Dadi 9 dengan 10, 10 dengan 11. Ngoten iki. Lho nek wong Bani Israel niku tanggal 10 tok dipasani, syukur deh. Oh, ngoten iki. Lah kula jenengan niku diwenehi opsi Kanjeng Nabi supaya kita tidak sama dengan Bani Israel. Kanjeng Nabi itu bijak orangnya, luar biasa. Tadi orang untuk ojo ngoten ndak, tetap itu dimuliakan bagi kita umat Islam. Ning Kanjeng Nabi memberi opsi nek ora tanggal 9 karo 10, 10 niki pakem. Ya 10 dengan 11. Ngoten. Hebat Kanjeng Nabi. Nek jenengan niku anut Kanjeng Nabi niku prinsipe perilakunya Kanjeng Nabi wis enak pokoke masyarakat ngoten iki. Ora kaku dadi wong yakin. Ngoten nek ora pati paham niki wong ya kuwakune naudzubillah min dzalik. Lah
manusia itu harus dikumpulkan pada waktu pagi atau waktu duha. Duha ini adalah waktu pagi, ya kira-kira nih sekarang ya pokoknya jam itu 8 lah ngoten iki. Dadi orang nanti kawanan nemen dadi tengah-tengah antara jam 9, 8, 9, 10. Wah, waktu esok lah pokoknya ngoten iki. Ngoten waktu esok. Dadi waktu esok niku kan aktivitas masyarakat kan sudah berkumpul ngoten iki. Ning apa yang terjadi fatawalla fir'aunu fa jama'a kaidahu tsumma ata. Nabi Musa pergi nyingkreh mungkur Nabi Musa. Fir'aun ini mungkur. Jadi dia itu nyingkreh. Ning beli endampan niku dia Fir'aun ini mengumpulkan rekayasa sihir-sihir wis dikandani. Engko kalahno, engko ngene, dan ngene. Jadi ahli napa istilah iki? Strategi. Strategi ini diatur kok ngene. Ngaten iki. Sehingga ketika waktu itu Nabiullah Musa alaihissalam berkata begini, qala lahum Musa wailakum la taftaru 'alallahi kadziba wa qad khaba man iftara. Nabi Musa berkata, kalian para ahli sihir, kamu nanti akan celaka. Sing ngomong ki Nabi. Karena apa? Kamu itu jangan sekali-kali membuat satu kebohongan atas nama Allah. Kamu berbuat bohong, membuat apa niki atas nama Allah. Kalau Allah itu sudah tidak keduga, nek cara bahasane ngoten iki. Wis ora strek mbok gawe-gawe goroh memakai nama Tuhan, memakai nama Allah. Nek Gusti Allah murka, Gusti Allah nibano siksa, kuwi engko sing kena ngoten iki. Ngoten. Waqat khaba man iftara. Betul nanti orang yang tuno, orang yang rugi, yaitu orang yang berbuat satu kebohongan. Mulane iki kita analisa satu ayat ngeten iki sing kula critakno. Ketika kita itu membuat satu kebohongan, mungkin di dunia ini Allah memberi. Sampeyan iki akan menipu, Gusti Allah nuruti. Memperkaya diri dengan jalan yang salah, Gusti Allah nuruti. Aja kuwatir, ngoten iki. Wong mek pesugihan niku ya dilalah ya iso ana sugih kok. Ngoten iki. Allah nuruti nang donya. Tapi kita itu harus tahu besok ketika kita di akhirat, nanti ada tuntutan-tuntutan yang luar biasa. Mulane padha-padha ngono ya kita itu ya berlaku apa yang telah diperintahkan Allah, apa yang telah diperintahkan oleh Rasulullah kita jalani. Yang penting kita itu menerima. Wis ngoten mawon. Ketika Nabi Musa itu pidato seperti itu, wailakum, kamu semua akan celaka. Nanti Allah kamu buat sedikit-sedikit Anda memakai bendera Allah. Allah nanti akan murka, kamu nanti akan disiksa. Akhirnya para ahli sihir ngeper. Ame perang tanding ngeper tadi. Fatanaza'u amrahum bainahum wa asarrun najwa. Do ngomong bisik-bisik ki piye ngono Nabi Musa iki dungane mandi ku awak dhewe ki sing susah. Temenan. Awak dhewe iku karo Firaun dibayar iya kon ngalahno karo Nabi Musa. Tapi delok Nabi Musa kaya ngono wonge sangare luar biasa. Nanti kita yang akan kacau. Niku so ngeper kabeh. Mulane akhirnya itu ada beda pendapat antara ahli sihir. Piye ya iki ya? Musa ini dilawan atau enggak ya? Kalau kita ngelawan itu ya dengan upaya, dengan semaksimal mungkin kita bisa nih kalah. Wis do ngeper. Dadi ame perang tanding itu ndelok Nabi Musa wis. Jenengan pamane roh ngoten iki medeni temenan Nabi Musa. Ngoten iki. Nek ngomong ibu antar ngoten iki. Ngoten. Kira-kira pamane jenengan lagi roh wonge lagi ngamuk, awake wetok kenceng kabeh, rambute ketok mekar kabeh. Ngono sampeyan mungkin bingung ngoten iki. Ngoten. Inilah ayat selanjutnya insyaallah pada pertemuan yang akan datang.
Semoga ada barokah manfaatnya. Al-Fatihah.